Hmm. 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 Halo guys, Welcome back to Nurul Channel. kali ini kita mau review mie apa ya? Mie cup, mie mie sedap cup. instan cup, rawit bingit, rasa ayam jerit, lengkap dengan rawit asli. Ya, ini teh kata orang mah pedas banget. Ya gitu. Ya, kita coba ya. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat guys, warnanya merah banget tuh. Mantap. Oke guys, kita cobain. Langsung cobain. Bentar ya, aku nggak nyampe guys. Aku makan dikit aja. Ada Kita cobain kuahnya guys. Ada apa wae? Ini apa sih? Kayak pangsit gitu ya? Apaan ini? Kayak kriuk-kriuknya gitu. Iya, keruk-keruknya gede. Ya, kriuk-kriuk guys. Cobain jeruknya guys. Pangsit deh kayaknya. Enggak. Pahit. Jadi ganyak kerak. Enak banget kuahnya. Ya. Emang agak pedas sih. Tapi nggak pedas banget. Iya, nggak pedas banget sih. Nggak tahu emang lagi awal-awal. Tahu lah. Harus pakai garpu ya. Iya, saudara ya. Kita Bumbunya, coba. bumbunya disemuakan, nggak ada yang nyisa. Emang bumbunya apa aja? Ada sambalnya, pangsitnya, sama bumbu. Emang pedas sih di mulut tuh, kayak panas gitu. Ke lidah langsung. Apa sih, nggak pedas-pedas banget. Tapi masih bisa kita makan lah. Bisa banget ini mah. Enak deh. Iya enak. Iyalah ada pedas ya. Kita mah yang pedas-pedas mah suka enak. Ber. Yuk kamu dulu. Kan ke bawah kata aku juga. Nanti kalau aku makan nanti gimana, sok gak ketemu titik tengahnya. Iya sok yang dulu. Sumpah enak ya. Panas atau lada? Panas atau lada sih, dah ini mah panas ya, bukan ladanya. Panas. Kata orang-orang ini pedas, enggak sih, biasa aja. Panas ya, kena muka kalau makan. Ayo, panas. Bukan lada ini mah, panas ya. Iya panas. Kan aku pernah beli di warung, terus katanya teh beli non sana, untung eta masih lada pisan sana gitu. Ya pedasnya standar lah. Ya standar sih. Tapi rasanya gimana, coba rasanya? Ya kayak mie pedas biasanya. Kayak mie sedap biasa, tapi ini mah cuma nambahin yang pedas doang.
tapi nggak pedas banget sih. Tambah pangsit. Ayam jerit, tapi nggak menjerit. Masa ayam menjerit, tapi gak menjerit. Oh, ayamnya yang menjerit teh, bukan kitanya. Iya. Kayak si apa sih? Ayam yang di Upin Ipin teh, si Rembo. Si Rembo yang mencuri sendal. Sendal sebelah. Enak. Segar. Iya, segar sih buat panas-panasnya ini ya. Kuahnya juga enak. Kerasa bumbunya. Ya. Kerupuk-kerupuknya juga enak banget. Tinggal airnya guys. Biasanya kan suka diuyup. Iya. Diuyup tuh apa sih bahasa Indonesia? Seruput. Oh iya. Habisin minyak, airnya. Seger guys, panas-panas gini yang pedas, sumpah ya. Rasanya tuh gurih, pedasnya menurut saya kalau di sebelah kalau dihitung dari rawit ini kayaknya mah 3 rawit. Iya ya. Segar. Sebenarnya kita tuh udah makan pedas mulu guys. Kali-kali harus kasihan sama lambung. Ayo semangat. Wah, sampai gerak gitu. Kita tunggu habis. Habis ya. Ya kalau makan apa-apa tuh pasti kuahnya selalu habis. Mau seblak, mau bakso, semuanya habis. Pedas dari mananya ini mah? Cuma panas ya. Kok hitam? Nah, ya habis. kalau dari keenakan 1-10 kata Ama enak 8. Kalau dari pedas ini nggak pedas banget, sedang lah 6. Jadi menurut keseluruhannya menurut Aha ini 8,5. Kalau aku mah 8. Biasa aja ya. Biasa aja. Kayak mie biasa aja weh. Mie biasa pakai saus. Iya, pakai cengek. Iya pakai saus, pakai cengeknya 3, udah gitu lah. Jangan lupa like,
comment, and subscribe. Bye bye. Bye.